Массо а хӀуманна дустар, озар хила деза. ХӀара хӀун ду те, мича тӀера хьадогӀуш ду те хӀара? Иза гаттонна тӀера, халонна тӀера, иза баланна тӀера, и дог делхар тӀера, бӀаьрг белхар тӀера хьадаьхкина ду-кх вай партоне. Шен мохк битина, шен хӀусам йитина, шен ков-керт йитина, цӀера а ваьккхина, дог долуш, бӀаьрг боьлхуш, лела болуш болу нехан, и церан сий ларделаш, цара лелийна долу хӀума диц ца дара царна. Дела реза хуьйла вай мехкаден Рамзан-Хьаьжина. Тахана малхбале а, малхбузе а, къилбане а, къилбаседе а, хьо дӀасахьаьжчу меттехь, бусалба пачхьалкхаш ю бохучу метте, ладоьгӀуш йолчу метте, вайгахь йолуш йолу паргӀато йоцуш, оццул йоккхачу партонна тӀе далийна вай. Вай мохк масал бина дӀахӀоттийна, цо хьалхаваьлла леладеш йолу некъ, Ахьмад-Хьаьжин некъ беркатанца кечйина хилар бахьана долуш, комаьршонца кечйина хилар бахьана долуш, дин исламца кечйина хилар бахьана долуш, вай оцу партонна тӀе далийна. Дела реза хуьйла Рамзан-Хьаьжина, эцу некъа тӀехь вай само а еш, вай и некъ дӀахьуш хилар бахьана долуш, вай йоккхачу партонна тӀе далийна. Рамзан-Хьаьжа, вай мехкада волуш волу, малхбале а, малхбузе а, АллахӀ Дела схьа а веш, пайхамар бакъвеш, Къуръано боху дезча, Къуръан доьссина долу, Къуръан дешаш болуш болчу нахана, Къуръан гӀуллакхашо ву-кх хьо, Рамзан-Хьаьжа, аьлла, шен цӀе а тиллина мехкада ву вай. АлхьамдулиллахӀ, доккха беркат ду иза. Вай бакъонца некъа тӀехь ду вай. Вай хиларх пайда бац, вай оццул хам бан безах, хьалха дӀадаьхна долуш долу лела долу хӀума дийш болчаьргара хьаэца, эцу хӀуманна ойла а йина, хӀинца дерг хӀун ду те, цу заман чохь хилларг хӀун ду те аьлла, дустар, озар а дина и ши хӀума, ул-уле а диллина. Ойла а йина, хам бан беза вай оцу ниӀматан. Вайна хьалуш долуш долу беркат, вай бусалба динехь йолуш йолу паргӀато, вай хӀусамашкахь йолуш йолу паргӀато, вай хазлуш йолу шахьарш, вай зазадоккхуш долу мохк. Ма доккха ниӀмат ду, баркалла би. ДӀаяхана заман дуьйцуш хезна, дӀаяхана заман чохь и зама гина волуш волчу стаге, окхуьнан хам балур болу, оццул доккха ниӀмат ду-кх. Вай баккхийнаш барий, Дела везо, Дела воккхаро, белхар ма бараш, окху партонна тӀехь вай дехаш хир ду аьлча, иман хила бакъо яцара, ялсамани чохь бан хир хӀума дац бохуш, белхар бакъдийр дацара, ткъа оццул йоккха парто ю-кх вайгахь. Хьажахь, цхьана кертара ала йолуш масийтта машен ю. Хьажахь, цу хенахь Ӏийд долуш дийнахь, я марха хийра, я гӀурба хийра, я мовлуд хийра, нехан кечдан йиш йоцуш йолу шуна хӀора дийнахь нехан чохь лаьтташ шуна ду. Хьажахь, кертара ара волуш заман чохь доьзал шорта белахь, цхьана доьзал, шина доьзал шуна тӀе йоха хӀума, и цӀа бахкарш ваза доьзал арабар йиш йолуш Ӏийна йолуш меттехь, тӀе хӀун югӀур ю ца хууш, тӀедохуш ду нахе. Партонна тӀехь ду нахе. Лазар хьо хьийзавеш аьлла, тӀебаха лоьраш бу. ТӀаккха цхьанна а къоман цӀе йоккхуш ма яц, иза къоман турпалхой ца хилча. Лоьраш хила, яздархой хила, тӀемалой хила, хьуьнархой хила, иза къоман турпалхой хила безаш бу. Иза къоман турпалхой белахь, тӀаккха иза къоман цӀе йоккхуш ю. И къоман турпалхой бацахь, и къам ду дац хууш дац. Вай ма шорта турпалхой бу-кх вай. Вай дӀо махко дӀабахана лелаш болу кӀентий АллахӀ Дала Ӏалаш бойла-кх уьш. АллахӀ Дала могуш-бесса цӀена тӀе база вай. Вай къоман вайна юьхькӀам бу-кх иза. Вайн сий ду-кх иза.